Nag-aso ang bukid. Nag-aso guys. Katumoy. Nag-aso kay nay nag-uling sa ubos. Dito banda, no? Nay nag-uling. Pag kanindot sa view everybody. Kanindot naman gyud. Basta makatungas og bukid. Grabe power. Tan-awa ra gyud ni guys. Wow. Wow, kahayahay. So nay nag-uling sa ubos. Ang view sa kabukiran super jud kaayo. Kanindot gyud guys. Thank you Mother Nature. Ay kanindot kalaba sa hangin ug kami nga wa jud tawo diri. No, makanganhit ag bukid pero kinahanglan jud ta mag-effort. No, mugahin jud ag oras kay layo ang bukid unya halhal gid kaayo ni siya kay tumoy man. Pero sarang kanindot ig-abot diri sa ibabaw. Mao ginay rewarding jud kay nga part kung mutungas ta og kabukiran.